Joo, mä haluan Donald. Sitten mä haluan Markus. Ja siinä on Blue Cat Crew. Me Insta on siinä oleva. Ai, mä valmin täällä ainut. Blue Cat Crew Insta. Ai siis tämä Insta on siinä. Ja minun Insta on siinä. No. Siinä on Markus. Okei, täällä on meillä sille väga huvittava video, että me teemme Q&A, että näitämme teille, mis meillä on telefonis, mida me igast ägedad asju, mida te meil teada tahtsite. Alvar on siin pissi-kipsis. Väga vabandame, et oleme nii kaua ära olnud. Täitsa palu vapsatust. Jah, vabandus, et kuu aega pole viitsinud teha või nii. Aga jah. Midagi sarnasust. Aga jah, lähme siis videosse. Mis on sinu telefonis? Minu telefonis. Aga näitame siis, mis on minu telefonis. Juba palju. Minu telefonis. Minu telefonis on väga palju mänge. Noh, näiteks on loomulikult mul ka Facebook. Ma ei tea. Minu sest tõru on nii palju kukka. Facebook. Siin me saame ägedeid pilte näha ja igast asju. Videosi. Kõike. Nii, siis on YouTube. Saab videosi vaadata, siis on Messenger, see on ka Facebookiga seotud, sa saad sõnumeid kirjutada. Sõber Oliver. Nii, ja nüüd on meil Instagram. Instagram on ka äge koht pilte. Näiteks lähme laigime Alvari pilti. Jah, lill saab. Alvar, soika. Lähme laigime Alvari pilti. Ma ei tea, millis ma laikin pole, ma ei tea äkki seda. Aga ma olen kõik Alvari pilti laikinud. Ma olen lihtsalt full fänna. Aga jah, see on Instagram. Ma arvan, et te kõik juba teate, mis need on. Aga jah, full fänna. Noh, siin on Benji Banana. Snapchat. Räiget palju mänge. Clash of Clans. Clash Royale. Bitmoji. See on Snapchatiga. Flip Diving, NBA Live, Flappy Dunk, Fotomath. No see on väga hea asi, et sellega saab spikertada. League of Gamers. Siin on Pixart, mis saab pilt editida. Alvari lemmikasi, et kui ta vaadatada. Kui kõik pilt on editid sellega Pixartiga. Siis on Tune, see on nagu väga lege mängina. Pitid liipat, et lõpsalt loomul. Ja siis on Chrome Topia. Tänu temale ma laetasin selle uuest alla. UFC. See on ka meil uus ja loomulikult see, millega me praegu rekordime oma ekraani. Screen recorder. Aga jah, see ongi päris palju asja on mul telefonis. Aga jah, lähme siis Alvari juurde. Nii, ja nüüd näitab Alvar teile, mis temal telefonis on. Mul käib telefonis. Nii. Ja mul ei olegi väga erilist mängu. Mul on Snapchat, Instagram, Messenger ja siis kui ma siia panen, siis siin tuleb kõik mängu Cordopia ja Tune. Üli jaa, lihtsalt. Ma ootan, ma jätan oma Instagrami ka siia siis. Oh, Tomas, pane uue pildi. Okei, äge. Ja siis, mida asja? Noh, just see on jah. Võt, laigiga ma pilti. Mul on alju 16 oma Instagram. Ei alla sõikad enne. Ma ei tea, vaid ei ole. Ja jah. Messengeril ma ei näita teile. Seal on salatšetid. Kõik! Mis sulle närvidele käib? Alvar, vastan näe. Jah, mis sulle närvidele käib? Tõmsin, ma ei saa kunagi... Oota, see on vaid ei ole, mis on järg. Ma ei saa kunagi oma f***ks. Ma ei saa kunagi oma saapaid jalga. Ja ma ei saa. Ja mida kips närvi, kui sügele ma hakkan. Sügele ma pean niimoodi. Kõik. Ja mul tuleb siga närvi, kui ma kroobis kämmis on. Saad aru või? Kui su kroobis kämmis on, sa hakkan nutma. Ma juba ilja nakkasin. Tühe pirt blokki läks kämmi. Aga jah,
Aga nüüd, mis mulle närvi käib ja? Mulle närvi? Mulle ei pea kui midagi närvi. Pihkuma. Ainult ajab. No jah, õppimine ajab kõiki närvi ennem. See on lihtsalt, see ongi nii. Närvi ajab see, kui jala peale midagi väga kukub on ja. Saab niimoodi närvi taks lüüa midagi. Aga jah, see on siis see küsimus tehtud. Joo, ma olen näha! See on kokaiiniga. Nii, järgmine küsimus saa või? Järgmine küsimus. Vaat ise. 1, 9, 7, 3. Mõni ju traju, agan. Noh, ma ei tea midagi. Kumbi pildid. Lemmik YouTuber. Küsi, ootad siin. Lemmik YouTuber. Minu lemmikud. Mul on mitte ainult üks, aga mul on mitu tükki neid. No on Logan Paul. On üks neist. Siis on Jake Paul. Näed, meil on fanboxing kaamera mees. Ostsin lausa raamatuna. Ma lugeda ei viitsi, nii et mul pole mõtet raamatuid osta. Siis on Tanner Fox on ka hea ja Faze Banks on ka hea. Nii, rohkem mulle praegu midagi keegi muu ei meeldi. Mulle meeldib Miniminter, loomulikult S, Jake Paul. Ja no, sain ennast nagu peab kõik. Ja mulle meeldib Martti Hallik ja mulle meeldib Enzo Gusta. Jaa! Järgmist. Ja me teame, et kaamera meile täiega meeldib Jake Paul. Niimoodi fännab teda. Aga jah, nii. Järgmine küsimus. Kes te olete? Ma õpetaja võin ennast vastata. Ma vastan või. Mulle meeldib, ma olen inimene. Ma elan Kehras. Ma olen käsipallur, krossisõitja, jalgpallur. Mulle on väga korvpallu ka ja mulle väga meeldib sporti teha. Õpetaja, aitäh, kas ma sain viie. Nii, aga mina olen... Mingit moodi. Okei, tegelikult ma olen inimene. Aga jah, ma elan ka siin Kehras. Aga Alvar vist ei öelnud, et ta elab tegelikult Parilas ka. Parilas ka. Aga jah, mina elan Kehras. Ma mängin ka käsipalli, jalgpalli, korvpalli. Hästi palju palli. Aga jah, nii ongi, et palli. Aga jah. Pallimängud on nägedad. Ma lisan, ma elan Axis ka, see on Tartu lähedal. Kolme luhat. Nii. Mida teete? Me vist juba vastasime seda teile, et me teeme videot. Teeme videot. Räägime. Räägime. Liigutame. Ja sööme. Joome. Loeme teie ägedeid kommentaare. Kui vanad te olete? Meie oleme... Ma olen 4. Ma olen 5 varsti. Aga tegelikult ma olen 12. Ja mina saan 30 detsember, 13. Saan 28. August. 14. Nii. Miks te tahtsite YouTube alustada? Selle pärast meil oli mõte nagu... Igavale, jah. Markus ja Tristan olid alus, nii Markus kutsus mind liikmeks, on ju, ma olin kohe nõus, on ju. Sest tal oli ka mitte midagi mulle teha. Okei, ja kui lõbus on YouTube videos teha? Video. Ise teha on, aga monteerimine on väga, väga raske töö. Kokkakool peab konsulteerida. Me anname kõik nagu austused meie kaamera meele. Tema viitsib seda kõike meil üleval hoida. Coca-Cola, sponsoreeri või? Palu, Coca-Cola, see õige. Tristan tuli siin. Millega me monteerime? Pole õrna aimugi, aga meie kaamera mees paab need kirja praegu siia ekraanile. Nägite?
aga palun teile. Nii, vaatame kohe, kas meil on veel. Siin ma arvan, on küll, siin oli ka üks. Millest oli olnud? See pärast, et nagu, kuna ma ütlesin eelmises videos, et järgmine ongi kuua näe, nagu kuule A-S küsimise vastused. Aga jah, seda me tahamegi nüüd enne. Meie see praegune stuudium, kus me praegu oleme, on täiesti tühi. Ainult, noh, vähe on asju. Jah, aga me... Kus juures kaameramees tegi teise toa. Täiesti. Nii, perfecto. Maasikas. Aga jah, lähme sinna. Aga jah, see ongi meie uus studio. Siin on äge koht. Kaameramees näitab, siin me saame laulda, saame miksida, teeme ise oma helisi. Ja on tähed. Laes on meil tähed, tegime nüüd mingi palgid plikid. Siis siin on ilus vaade, märg vaade, aga jah, siis siin on meil arvuti monitorid, kaks tükki. See on 100 korda parem, ma arvan. Siin on meil klaver, siin on meil helivärgid, on ju. Siin on mingi sotised kõrvaklapid, nendega saab lit music. Maasikat. Aga jah, Alvar tahab käki rääkida midagi. Siin on ilus vaadaga. Vaata sinna vaadat. Nii perfecto. Kuhu Alvar läks? Kuhu? Huvitav, kuhu Alvar läks? Ma ei tea. Olem. Vaadake siis ägedat vaadet. Need kularid nagu. Lega kus. Pane mingit muusika. Pane meel. Pange laul. Pane mingit laul. See koht. Liti perra. Tegelikult see läheb veel kõvemaks. Teeme mingi see üppame lumme või midagi. Teeme mingi see... Paneme pea lumme. Ei, me paneme mingi... Teeme kaarega, teeme seda. Lumme, nagu... Teeme nagu mingi mäesuguse. Mäe ja siis üppame sinna lumme sisse. Peaga timal. Praegu meil Eesti talv ja täna me teeme siis... Noh, praegu me teeme selle pea lumme ära. Aga jah... Tristan on nüüd ilusa kossika jalas. Jaa, näidake oma jalanusi. Aga jah. Lähme siis teeme ära selle. Saa vaid ka pikka suurde õnnikusse. Üks, kaks, kaks. Sa oled... Noo, kapiti! Markus läks ainult pea, see lugen. See ei pane ju.